Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham, bini hamjakma, khairokma, hamarirok pai phlaiya. Nwng o jorao bwkha bai de tong? Nwng o jorao ano kebo hamjaknai kwrwi kha, ani kok kebo khnanai kwrwi kha, ano logi rinai kebo kwrwi kha. Ang o swngcharo saichung se, ano hamjaknai kebo kwrwi kha. Ang o swngcharo kwthang tongwi mungsa chukliya hwnwi de nwng sak sakno bwkha baiwi mogwi tong? Tongmungno nwng sak sakno saichung susuk wngjagwi bwkha baiwi kebo hamjaknai kwrwi kha hwnwi nwng mogwi saichung mogwi tongo tei uanaui tongo hwnkhe saimandi. Lobmung 34 verse 18 o hai hwnwi sao, Subraiyung bwkha kwbairokni samo tongo tei bwkha baijakrokno mwthango hwnwi sao. Hallelujah. Amen. Nwng tongno uanaui bwkha baiwi mogwi tongo hwnkhe saimandi, Subraiyung Kaitor nini ganao, nini sambo, nini a bwkha kwbaino thaini hai swnam phirwi kwtal a tongthokmung, a khakchangmung bai khe nono kupulung khlaiwi, a bini hamjakmungo khe nono khobwi tongnani muchungjago. Saimani nwng tini o saichung, tini o nini logi kebo rinai kwrwi, tei nono hamjaknai kwrwi tangwi saimandi, o swngcharni bororok yakarwi thangmainai, phiyaba Kaitor nwng bai baksa tongo, nwng bai mang tongo, bo nono hamjak phlaimung tongo. A Kaitorni hamjakma pai phlaiya, a Kaitorni naikolmung, a Kaitorni hamjakma nini bagwi pai phlaiya jar, bororokni hamjakma hinkhe pai thangnai jar. Hallelujah. Kaitor nono hamjago, bo nono khibiya, bo nono yakarya. Mol brum brumni bagwi bini a kangkhungni saklomo khe nono kwbagwi, nono a bini hamjakmung bai khe kupulung khlai nono khakchang riwi, tongthok riwi a mol brumni langma rinani muchungjago. Hallelujah. Saimandi, nwng tini o saichung, nono kebo hamjaknai kwrwi, nwng bwkha bai tongo, kebo logi ano rinai kwrwi hinwi. Saimandi, obo je nini life o tei mungsa wngliya, aboni bagwi ya. Kaitor nono saimanani muchungjago. O swngcharni bororok yakarwi thang phano, ang nono yakarya, ang se nono hamjak phlaimung tongo, ang nono khibiya yakarya. Abono saimandi hinwi se Kaitor tini nono o jora kaham nono yapharwi tongo. Aboni bagwino saimandi. Kaitor bwkha kwbairokni ganao tongo. Nwng tini o saichung susuk wngjagwi tongo, saimandi. Nini sambo, nini ganao nono kwbagwi nanani bagwi Kaitor tiyar. Nwng tiyar da? Saimandi. O swngchar salsa komorwi thangnai. Tei o swngcharni bororok bo salsa yakarwi ma thangnai. Tei baithang nwng ang bo o swngcharno yakarwi ma thangnai. Phiyaba Kaitor le bini hamjakma abo mol brum. Hallelujah. Aboni bagwino Kaitor nono ringwi tongo. Phaidi, ang nono mol brumni hamjakmungo khobwi nono a khakchangma tongthokmao khe kupulung khe nono khakchangwi tongnani. Kaitor nono ringwi tongo. Hallelujah. A je Kaitorni hamjakmungo Kaitor bai kwbakjaknani bagwi tamo nang hwnmale lama Jisu Khristo se. Jisuno bwkha bai poito khlaio nwng tei Subrai hinwi gosidi. Hallelujah, Kaitorno kwbagwi tini bo. Hallelujah, mol brumni a tongthokmung, a nini uanaui tongmani, bwkha mogwi tongmani, bwkha bai tongmani, abono norwi kwtal langma, a kwtal phan. Hallelujah. Aboni bagwi saimandi, o swngcharni borok yakarwi thangnai. Nwng bai mang tong phlainai, nono hamjak mang tong phlainai, abo Kaitor simi se. Hallelujah. Amen. Amen.